Ini di Kelapa Gading pagi ini ada orang yang tiba-tiba jatuh. Pak, kenapa ya? Gojek ya? Kecelakaan apa itu? Oh, batuk-batuk. Astagfirullahaladzim. Jangan ngedeket harusnya itu. Jaga jarak. Di dekat spot mall Kelapa Gading. Ini RH klinik. Ini jadi tadi putar balik. Tim medisnya kok nggak pakai safety? Aduh, bahaya banget itu.